En plezir pour avek ou pour nou raport nou bann dernyen devlopman dan spor. Mon dir ou bonswar e mon swet ou labyenveni pour swiv. Nou demar avek bann size nasyonal, beach soccer pour nou konmanse. Lekip Seychelles Yellow i byen demare dan konpetisyon ki'n ganny organize alokazyon lafet 50 an lendepandans Sesel. Zisteman yer, sa lekip ti fer viktwar 6 lo 5 dan zot premye match group E lo lekip Segas, ki li konpri bann zwer Malgas ki zwe foutbol isi Sesel. Dan sa match, Keddy Desaubin ek Edward Bastien ti skor sakenn de gol. Lekip Seychelles Yellow ti pe rankontre lekip Segas dan zot premye match group A dan sa konpetisyon beach soccer organize alokazyon lafet 50 an lendepandans Sesel. Se Sesel dan blan ki ouver skor 4 minit dan sa match atraver en free kick ki fini dan file, mete par kaptenn lekip Terence Samad. Me zis 2 minit apre, Ginel i fer en shot ki bat keeper Chris Cecil dan gol pour fer skor vin egal 1 partou. Le de lekip ti kontinyen atake pour sey ganny sa gol pour met zot devan dan sa rankont. Se Segas ki ti vin pli pre ek en lot gol dan sa tyer, ler ki keeper Aristide i war son lese fini lo bar. La skor ti pou reste egal, 1 partou, ziska lafen premye tyer. Osi prezan pour donn Sesel sipor kont sa match ti Vis Prezidan Msye Sebastien Pillay, parmi plizyer envite ankor. Dan dezyenm tyer, match ti vin pli so ant sa de lekip. Mwens ki 1 minit dan sa tyer, Keddy Desaubin ganny boul kwis deryer, i mont li menm e fer en zoli shot ki fini dan file pour fer skor vin 2 lo 1. 3 minit dan sa tyer, golkiper Sesel i fer en fot lo Dais Bianjari, la penalti pour sa lekip an rouz. Se sa zwer menm ki pran sa responsabilite, i met boul dan file pour met match egal. 1 minit apre, bann Seselwa pou repran lavans ankor, ler ki Keddy i skor son dezyenm gol dan sa match. 5 minit dan sa tyer, Edward Bastien i fer bon louvraz, i santre sa enn zis bon pour Devian Waro, ki met boul dan en gol vid e fer skor vin 4 lo 2. 31 segonn apre, Bastien i fer zoli skill pour bat son oponan, son shot i bat keeper Aristide dan gol pour fer skor li 5-2. 1 minit apre, ler ki ti annan en mankman kominikasyon dan defans sa lekip an blan, Keddy i met boul dan son prop gol pour fer sa dezyenm tyer fini 5 gol lo 3. Dan trwazyenm tyer, lekip Seychelles Yellow ti konnen ki zot louvraz pa ti ankor fini, parski Segas ki konpri bann Malgas ki zwe foutbol isi lokalman pa ti pe kit zot en pa. Xavier ti redwir lavans par zis en gol ler i skor atraver en penalti. Sa lekip an rouz ti reste ofansiv pour sey ganny sa gol egalizasyon, me 4 minit avan sa tyer i terminen, zot kit zot defans tro ouver e zot ganny pini ler ki meyer zwer dan sa match sa zour, Bastien, i skor son dezyenm gol pour fer vin 6 lo 4. Segas pa ti pare pour aksepte defet. 1 minit apre, Ginel i war son shot fini dan gol pour fer skor li 6-5. Bann Malgas ti atake menm dan bann dernyen minit zwe, me Seychelles Yellow ti reste solid dan defans e zot tenir pour fer viktwar 6 lo 5 lo Segas pour ranport zot premye pwen dan group A dan zot premye match. Tou premye match i en pti pe difisil, me selman ler mon pe get performans mon lekip, i en pti pe alaoter, me selman par kont mon bann zwer i mank en pti pe, me next match nou pou vin travay all out pour aranz nou zwer ankor en pe plis. Lobzektif se pran tou match pozitif, rod rezilta ki pozitif, parey mon'n dir, e alafen, why not, ganny sa konpetisyon. Pour ozordi, pour en premye game, i en pti pe tough, as konnen bann boug ki zwe lo laplenn, i en pti pe difisil pour adapte, but pour Sesel, zot in met zot gol pli boner, in donn nou plis difikilte pour atrape, so sa i en game. Bezwen aksepte si ou'n ganny bate, i annan en tim pour bate, so dezyenm game, nou ava travay lo la pour nou kapab definitivman nou anvi ganny lakoup. Target i koumsa li, selman lo laplenn ki defini konmsi. Fodre ou bat en game pour ganny lakoup. E zisteman, avan sa match ti zwe yer, ti annan seremoni louvertir pour sa konpetisyon beach soccer, ki enn bann aktivite lo kalandriye selebrasyon lafet nasyonal. Sis lekip pe bataye dan sa tournwa ki'n konmanse depi yer, ki pou ale ziska Sanmdi le 27, avek bann match final ek match klasman. Zot in ganny klase dan de group. I annan de lekip Sesel, Seychelles Yellow e Paradise Blue. E osi annan Segas, ki bann Malgas ki zwe foutbol dan lig isi Sesel. Lot lekip Malgas e Baobab Mada Beach, sorti Madagascar, ensi byen ki Maurice e Burundi. Se chairman foutbol Sesel, Elvis Chetty, ek minis prensipal, Rollès Cosgrow, ki ti donn koudanvwa sa tournwa. Dan son ladres, Msye Chetty ti fer resorti ki sa konpetisyon pou enspir zenn zenerasyon e promouvwar sa spor dan lakominote. It is with immense pride and great pleasure that I welcome each one of you to the official opening of the 50th Independence Anniversary International Beach Soccer Tournament. Today is much more than the beginning of a football competition. It is part of a historic celebration of 50 years of our nation's independence, a celebration of unity, resilience, and progress. It is also a celebration of friendship, diversity, and the power of sports that brings our people and nations together. Our tournament brings together six outstanding teams competing not only for victory, but also in the true spirit of fair play, respect, and sportsmanship. As we celebrate our Golden Independence Jubilee, we are reminded of the national theme of the celebrations: our people, our identity, our destiny. Football reflects these values perfectly. Regardless of our background, nationality, language, or religion, football unites us through one common passion. At the Seychelles Football Federation, our mission is one goal, one team, one nation. Ozordi i zour repo pour sa tournwa, me bann aksyon pou kontinyen demen, 6 er diswar, kot Beach Soccer Arena, Burundi pou zwe kont Segas, apre 7 er kar, Paradise Blue pou zwe kont Maurice. Parey avek lannen pase, lotel Constance Lemuria Praslin in organiz en fun run pour mark Lazournen Mondyal pour Byennet. Sete le 13 Zen ki zot ti organiz sa parkour 4.5 kilomet. Sa zour ti pirman lwazir, i pa ti en levennman konpetitiv, me ti lokazyon pour bann ki konsernen avek zot lasante pour zwenn sa aktivite. Sa dezyenm edisyon Fun Run pour mark Lazournen Mondyal Byennet ki ti tonm le 13 Zen, ti konmans kot propriyete lekol Praslin Segonder Grand Anse, e sa parkour 4.5 kilomet ti pou al fini kot lotel Constance Lemuria Anse Kerlan. Pour partisipe, byensir, ti annan bann travayer sa lotel, parmi lezot manm piblik e lezot lorganizasyon. I ti en fun run ki ti atir plis ki 80 partisipan e zot ti kapab marse ouswa taye depandan lo zot abilite fizik. Ti aktivite lwazir e non konpetitiv, sakenn ti al lo son prop lavites. Zisteman, sete apre sikse sa levennman an 2025 ki'n fer management lotel Constance Lemuria vin ankor avek sa linisyativ sa lannen. I en selebrasyon mondyal, i en keksoz ki ganny selebre tou lemonn. E nou, dan Constance partou, dan tou lotel i selebre sa. Me nou, nou fer li en community event as well. Akoz nou kontan include community dan nou bann aktivite ki nou fer. So, i promote togetherness. Par egzanp, nou anmenn bann lorganizasyon, Cable Wireless, Creole, Masons, i vin la, nou tou nou enjoy en marse, i detann, you know, if you're stressed, ou feel stress free. Apre nou vini la, nou have en ti ceremony to make it nice. E apre, you know, it's wellness in itself, konpran? E akoz nou, nou promote, i pa zis sa legzersis, ler nou pe koz li wellness, i son globalite, what it includes, pa zis legzersis, but how you feel, your well-being. So this is what we want to promote this year for this event. Akoz ou santi i enportan ki tou dimoun i pran swen avek zot lasante atraver bann aktivite sportif, me dapre zot prop rhythm konmsi? Akoz sa i donn loportinite tou dimoun, all age group, pour partisipe. Akoz si ou dir zis petet en run, i vin konpetisyon, then you don't get other people ki feel ki zot pa kapab fer en konpetisyon. So nou fer li en fun run and walk as well. E apre sa, lannen ki nou fer li byen, nou pa'n fer li gran. So lannen pase nou ti fer, si ou rapel, nou ti fer de, en 3 kilomet avek en 6 kilomet. Sa lannen nou fer li en 4.5, ki i pa tro long, i pa tro kourt osi, so tou dimoun i kapab partisipe. Ti annan, la nou'n ganny de ganyan, savedir ti annan de kategori? Pa neseserman ganyan, be selman nou ti anvi fer li enteresan, so nou ti annan msye e madanm, premye madanm, dezyenm madanm, premye msye, dezyenm msye, apre bann manrmay ki partisipe. Zis sa i konmsi parey en lankourazman pour nou ganny plis dimoun, parey fanmir, pour vin partisipe dan sa event. Sa aktivite i osi montre langazman sa lotel anver byennet son bann travayer ek lezot dan lakominote. Sa in tonm byen anliny avek zot tenm pour sa lannen, ki lannen byennet, dan ki zot pe promot byennet dan tou son dimansyon. Bann partisipan ki'n partisipe ti byen satisfe avek sa fun run. Avek letan, i pe vin en aktivite ki lakominote i anvizaze kontinyen vwar. Alafen sa fun run, lotel ti rekonpans bann partisipan avek en pti sertifika. E se avek sa ki nou termin nou bilten pour ozordi. Mersi pour swiv.